Сунтаар улууһун администрациятын үлэһиттэрэ Мин сахалыы ааҕабын диэн туохха акция кыттыһан туран Николай Габышев дьиннээх учуутал диэн ааҕан иһитиннэриэхпин. Биир күн суох, биир сарсыарда эрэ киһи олоҕо уларыйыан сөп диэн этэллэрэ буоллар, мин итэҕэйиэм суох этэ. Онтон мин олоҕум ол атырдьах ыйдааҕы биир сарсыардаҕа тосту уларыйбыта. Хаста даҕаны хаһыакка үчүгэй учууталлар кэккэлэрэ ахтыллыбытым. Онтон бэйэм да итэҕэйбитим, чахчы үчүгэй үлэһит, үчүгэй учуутал курдук сананар буолбутум. Үлэбэр хайҕанарым, директорым, атын учууталлар миэхэ эйэҕэстэрэ, истиҥнэрэ, уулуссаҕа тахсан билэр-билбэт киһим бары дорооболоһоллоро. Мин үчүгэй таҥас-сап атыыласпытым, сыаналаах көстүүм, халтаҥ хон, үчүгэй бачыыҥка. Кыргыттары кытта дөбөҥнүк билсэрим, ол эрээри, тоҕо эрэ хайаларын даҕаны ураты араарбат этим, быһата кинилэртэн хайаларын да дьиҥнээхтик таптыы илигим. Быһата, мин олоҕум оччоҕо, мин санаабар хаамай өттөөх, үчүгэй этэ. Олохпунан олус астынарым. Тугум бары ситэри, тугум бары баар курдуга. Дьоллоох киһиэхэ оччоҕо холонорум эбитэ дуу, суоҕа дуу, билбэтим. Мин кинигэ ааҕан киинэбэр үҥкүүгэ сылдьар тахсарым. Оттон саас күһүн булбакка булка убаммытын кустаһарым, балыктаһарым, куобахтыырым. Биир уостаах саалаҕым. Биирдэ мин арыыга кустуу киирдим. Хонордуу оҥостон соҕотоҕун. Сирин-уотун билэрим, биир кустуур күөллээх этим. Киэһэни быһа олордум, лаппа хараҥарыар диэри. Син табылынным, түөрт кустаах отчуттар отууларыгар хоно таҕыстым. Отуу иһигэр ким да суох, соҕотохпун, ким эрэ куобах истээх суорҕанынан бүрүйбүт. Суорҕан иһэ ичигэһэ бэрт. Харахпын симэ утуйа сатыыбын, от сыта тугун баҕас кэрэтэй, дыргыйан киһи түөһүн эппэтэр. Эмискэ отуу иһэ сырдыы түстэ, ким эрэ өйөнөн көрдө: «Хампыайап, Хампыайап, тахсан чэйдээ!» диэтэ. Саҥата суох туран күүппэхтээтэ: «Ити миигин ыҥыраллар, мин тоҕо эрэ хоруйдаабатым, утуйа түһүөхпүн баҕардым, отуу иһэ эмиэ хараҥаран барда. Хайа учууталбыт турбат дуу?» диэтэ ким эрэ. Ити Хампыайап баар дьоллоох киһи. Бу биһи курдук от охсон, мас мастаан, сүөһү көрөн, итиигэ-тымныыга тоҥмот-хаппат. Сайынын туос иллэҥ, кыһынын да дьиэттэн быкпат, чэй да кут эрэ. Ээ дьэ, эмиэ учуутал бөҕө диэн ким эрэ эҥээритэн эттэ. Оргууйуҥ эрэ, киһигит истээрэй, наҕыл куолас сэрэтэр, чаанньык манна сыҕарыт эрэ. Иһиттин, улахан эбит, өссө эдэр, дьон тыла киниэхэ үөрэх, ким да кинини мээнэҕэ саҥарбат, баары баарына этиминэ, мин дөйбүт курдук олоробун, уолукпун тимэхтэнэбин, курбун тардынабын уонна истэбин, истиэхпинэн истэбин. Суох, дьиҥнээх учуутал итинник буолбат, диэн ким эрэ эдэрдэртэн быһаччы эттэ. Кыһыны быһа хотугу фермаҕа Наталья Петровна учууталымса агитатор этэ. Кини күнү көтүппэт, хотоҥҥо да баар, бэсиэдэ да оҥорор, ыанньыксыттар олохторугар даҕаны кыһанар. Ыраах диэн фермаҕа араадьыйа да, электричество даҕаны тиэрпэтэхтэрэ. Наталья Петровна ыаллары көҕүтэн саас радионы таттарбыта. Быйыл сайын аны электричество даҕаны остуолбата турда. Дьэ ити учуутал. Дьиҥнээх учуутал диэн улахан күүс, биир наҕыл санаалаах киһи күүчүйбүт кэпсээнин түмүктээри оҥостор. Кини оҕону да үөрэтиэ, ол иһин барҕа махтал. Холкуоска да туһалыа, бөһүөлэккэ сис өһүө киһи буолуо. Чаҕылхай сарсыарда киһи хараҕа саатар, сииктээх от килбэчийэр кубаҕай буруолаах кулуһун уотугар хара чаанньык түлтэйэр. Мин чаанньык уотун саба ыһан кулуһун уотун умуруордум. Киһини көрсүмээр, омоох суола тутуһан хааман сыбдыйан истим. Кэнники үс сыл устата мин элбэҕи биллим, ситистим. Эмиэ да хайгыыр дьон бааллар. Өскөтө мин туохтан эмэ дэбдэйэн, өргөйөн, сүөм үрдээбит курдук сананным, киэбирээри гынным да ол атырдьах ыйынааҕын сарсыарданы саныыбын. Дьиҥнээх учуутал буолуохпун баҕарабын. Хаһан дьиҥнээх учуутал буолабын?